Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufisar Kani. Aijja óilde 10 tarík May 2026. Aijja din óilde roibar. Onorar muúntu Arkanor zobinor bútore ekkán hóbor liyari. Arekkán de asé Mog bagi ókkolor torfóttun Bangladecór estániyo báindore dóri felailde 14 zon foijjonto zailla ókkolore hína abar abbas wafes diye hoódde. Inor babote kessú hotá hoiyum. Toi aró de asé Rohingya koumor zin freedom fighter ókkol asé, Arkan Rohingya Salvation Army liyar de asé, Mog bagi liyar de asé, Arkanor zobinor bútore Mongdur uttore maramari óiye hoiyé ar kessú sáñti maindor torfóttu in hoódde, inor babote kessú hotá hoiyum. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Bormar bútore ziyán niki Membiya town asé, híyanor mazé de asé military councilor torfóttun de asé jet plane ókkol loi hawai hamla ókkol gorónor zoriya de asé beca beci de asé public ókkolor nuksan óiye hoódde dahá zar. Toi zendilla niki military torfóttun de asé hawai hamla ókkol goródde asé Mog bagi party ókkolor uore. Héndilla bagi party ókkolor zoriya de asé beca beci de asé din bodin awam public ókkol morer, bagi party ókkol no morer hén hiyar de asé. Zin bagi party ókkolor media asé tarar torfóttun de asé lekaleki ókkol goródde dahá zar. Toi hás gorí de asé military torfóttun de asé goto haliya thaimor mazé Membiya townor mazé zin hamla ókkol, zin de asé bum ókkol maijje de asé, maronor zoriya de asé zin public ókkol asé, tará de asé guru ókkol, sóol ókkol, muc ókkol beca beci nuksan óiye hoódde dahá zar. Toi hás gorí de asé military torfóttun héndilla dhoilla dhoilla zagar mazé hawai hamla ókkol, boro boro bum ókkol maronor zoriya din bodin civilian ókkolor, awam public ókkolor beca beci nuksan ór. Ar de asé yahá tok ke awam public ókkol gail ór, awam public ókkolor moot ór hén hiyare Mogor media ókkole lekkédde dahá zar. Toi aró bagi party ókkol zin asé, hítarar torfóttun de asé elan gorédde, zin zalem sorkar military asé, tarár loi de asé lorai goríbolla, tarár loi de asé mukabela goríbolla buliyare bagi party ókkol de asé nitti fitti ready asé hén hoór. Hás gorí de asé ehónor thaimor mazé Arkanor de Bormar bútore beca beci bagi party ókkol loi military loi de asé zobordos lorai maramari ókkol soler. Yahá tok ke dini partyr torfóttun de asé manúic ókkol morer. Toi hás gorí de asé zin niki Bormar bútore lorai ódde asé zalem zalem de asé hótom ói zagói. Ítarar gín de asé añára honíki matá no gamaiyum. Toi hás gorí de asé aró kessú 14 zon foijjonto báindore de asé Bangladecór hékultun buth maitto massati giyé de doriyar mazé, Teknaf elakar ziyán doriya asé, Naf doriya, híyanor mazé héndilla manúic ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun nahók dóri loi zai baade beca beci zulum ottasar maiddór ókkol goijjé, héndilla manúic ókkolore de asé arekbar wafes de asé Bangladecór sorkaror átor mazé de asé gosái diye hoódde dahá zar. 14 zonor mazé de asé 13 zon Bangladecór estániyo báin, ar uggwá de asé Rohingya mozlum koum asé, hén hiyare de asé Bangladecór BGB torfóttun lekaleki ókkol goijjé. Toi hás gorí de asé goto haliya thaimor mazé zin Mog bagi ókkole 14 zon foijjonto de asé Bangladecór BGB r átor mazé zailla ókkolore, mas marai ókkolore gosái diye de asé, hítarar family torfóttun ar hítarar torfóttun de asé beca beci kúci ar de asé beca beci Allar hañsé cúkuriya ókkol zahir gorédde dahá zar. Toi hás gorí de asé din bodin de asé Mog bagi ókkolor torfóttun nahók manúic ókkolore dóri dóri loi zai baade zai zulum ottasar gorónor zoriya zin Bangladecór estániyo gorib gurba manúic ókkol, masta saiyore háde manúic ókkol asé, tarár torfóttun de asé perecani ocánti zahir gorédde dahá zar. Toi hás gorí zin Bangladecór border elakar mazé aró manúic ókkol bocobac gorédde asé, taráttunó de asé beca beci dhoóñr ói giyói. Mog bagi de asé Arkan Army báiyainor forlóti beca beci Bangladecór estániyo manúic ókkole ocánti perecanir sáñte zibon zabon gorér hén hoódde eriya. Toi hás gorí de asé aró Arkanor zobinor bútore Rohingya koumor freedom fighter ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army liyar de asé ducmon zalem Mog bagi ókkol liyar de asé kessú maramari ókkol, lorai ókkol ór hén hiyar de asé sáñti báindor torfóttun de asé kessú information ókkol hoi aiccí de asé. Toi hás gorí de asé alhamdulillah Arkanor zobinor bútore dhoilla dhoilla zaga ókkolor mazé de asé ducmon Mog bagi ókkol liyare ARSA r báin liyar de asé beca beci maramari ókkol, lorai ókkol ódde asé. Toi hás gorí de asé Allah pakor torfóttun añárar zin mujahidin báin, sáñti báin, ARSA r báin asé, tarár de asé kamiyabir sáñte zitiyar raikké alhamdulillah. Fottí uggwá Rohingya báindore de asé duar aros goríbolla buliyare hoór, farot dóile onora zin Arkanor zobinolla sóiyi sóiyi gorí mehénnot gorédde, Arkanor zobinolla Rohingya koumor azadilla hókolla ham gorédde, hítaralla buliyare dua goríba buli acá gorí. Te aró de asé beca beci Rohingya koumor bútore oinno oinno átiyar dóijje de partyr báindore de asé dawot ókkol de de dahá zar. Fottí zone de asé Arkanor zobinot góliyare maa boinindore zulum goijjé de, rape goijjé de, hínor fodola lebolla Rohingya koumor azadire hásil goríbolla buliyare ARSA r báindor torfóttun de asé bekkúnore dawot der. Añára acá gorí añárar koumor bútore zedukkún group ókkol, party ókkol asé, bekkúnore de asé ettefak óiyare, ettehad óiyare Rohingya koumor azadilla Arkanor zobinore hásil goríbolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake de asé fottí uggwá Rohingya koumor átiyar dóijje de partyr báindore Arkanor zobinolla Islamore Arkanor zobinor mazé kaim gorí faribólla, Allah de Allah Rosulor zin niki mosjid madrasa ókkol accíl, hínore de asé bolond goríyare Rohingya musolmanor fuaindore dini cíkka ókkol di faribólla de asé mehénnot gorí zaibo buli acá gorí. Toi hás gorí de asé aró Bangladecór muhajir refugee camp ottún ehón foijjonto ze kessú manúic manúic ókkol Malaysia, Thailand aibólla buli aró kucíc goródde asé, tará de asé Bangladecór sorkaror torfóttun din bodin gereftar gorár mazé, din bodin de asé dórar mazé asé. Toi hás gorí de asé Allah waste zibá enin Malaysia, Thailand aibólla buli aró kucíc goródde asó, onará no aibá buli, onará de asé rasta híba beci asan mone gorór, onará zendilla asan mone gorór, hendilla asan no. Allar waste zibá enin ze duror mazé asó, sobor sáte Allaré saiyóre de asé zindegani goríbolla buli aró kucíc goríba buli acá gorí. Hás gorí de asé onará Rohingya koumor maa boinindóre, bekkúnore zar zar maa boinindóre tete izzotor sáte, fordar sáte rakíbolla buli aró kucíc goríba. Beca beci añára Rohingya koumor maa boinindór izzot din bodin dóngco ói zargói de dehá zar. Beca beci Rohingya koumor maa boinin beforda beháya ói zargói. Fottí zone de asé, fottí zonor maa boinindóre zibá thaas mobail nambar fitna asé, híbattún de asé basai rakíbolla buli aró kucíc goríba. Hókkani ulamaye keram ókkole beca beci Kuran edde hádisor boyan ókkol gorér. Hókkani ulamaye keram ókkolor boyan fúniyóre onará zeddúr faro heddúr amol goríbolla buli aró kucíc goríba buli acá gorí. Toi añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.